Pogoda dopisuje. Mam nadzieję, że w sercu i w duszy również. Podzielę się z Państwem paroma utworami, które udało mi się wyskrobać, zaskrobać. Każdy czegoś dotyczy i nie wziął się znikąd. Na samym wstępie utwór czołowy, czyli własny styl, napisany dla pana Adama Ziemianina, który miał dzisiaj być, taki poeta krakowski, ale niestety Adaś nie dojechał. Natomiast chciałem życzyć wszystkim wykonawcom, wszystkim tym, którzy malują, wszystkim tym, którzy piszą, którzy rysują, którzy cokolwiek robią innego, żeby zachowali swój własny styl, nawet jeśli ktoś im mówi, to nie jest fajne, daj spokój. Nie dawaj spokoju. Jak tylko ci w duszy gra, to rób to. Chciałbym zadedykować tą piosenkę wszystkim tym, którzy swoje życie niestety spędzają pod sklepem. A coraz więcej takich ludzi. Coś mi tutaj sprzęga, bardzo bym prosił, bo wydaje mi się, tak sprzęga, jakby nas było dwóch w odsłuchu. I widzę, jak coraz więcej osób siedzi właśnie przy sklepie do późnego wieczora. Trochę to smutne, bo rozumiem, jedna puszka czasami każdemu pomoże, ale aż tyle. I dla tych aniołów właśnie ta piosenka. Pomiędzy wiatrakiem a szkołą opodal przystanku jest sklep. Tam dają na kredyt miejscowym aniołom do wina, do chleb. A chleb jest okrągły jak księżyc, a wino jest ostre jak szkło. Miejscowe anioły, gdy nie ma pieniędzy, to śpią. Bo przy sklepie świat smakuje najlepiej, że go tylko objąć i trwać. Każdy milczy inaczej, między sklepem a płaczem, tylko kto usłyszy ten płacz. Bo przy sklepie świat smakuje najlepiej i już nie ma czego się bać.
nikt nie wlewa do szklanki. Z dali słychać organki, żeby który umiał tak grać. Żeby który umiał tak grać. A mają stąd widok przeczysty na kościół, jezioro i sad. Przyfrunie listonosz na rentę lub listy, nim porwie go wiatr. Przyssani jak muchy do lepu, coś każe im istnieć, więc są. To sklep do nich przyszedł, nie oni do sklepu, choć świat ich wyrzucił na zło. Bo przy sklepie, świat smakuje najlepiej, że go tylko objąć i trwać. Każdy milczy inaczej, między krzykiem a płaczem, tylko kto usłyszy ten płacz. Tylko kto usłyszy ten płacz. Aż którejś słonecznej niedzieli w koszulach zielonych od błąd wyruszą do świata miejscowi anieli piechotą. O co? Pod wieczór zaś wrócą zmęczeni pokrzepić się winem i grą. Pożółkłe organki wyciągną z kieszeni, bo tutaj tylko tak brzmią. Przy sklepie, świat smakuje najlepiej, że go tylko objąć i trwać. Każdy milczy inaczej, między krzykiem a płaczem, tylko kto usłyszy ten płacz. Bo przy sklepie, świat smakuje najlepiej i już nie ma czego się bać. Nikt nie wlewa do szklanki, zdali słychać organki, żeby który umiał tak grać. Żeby który umiał tak grać. Ponieważ uwielbiam bossanowe, zdarzyło mi się kiedyś popełnić taką bossanowę pod tytułem, a taki tytuł sobie wymyśliłem, Wiośniano. O, proszę, wszystko leci. Jest to piosenka przeznaczona dla wszystkich tych niewiast, które robią maślane i piękne oczy do mężczyzn. Potem ten mężczyzna, kiedy sobie pomyśli, że no, coś by mogło z tego być, podchodząc do niej, oferując na przysłowiową kawę lub spacer, to ona wtedy, no nie, przecież ja nic nie chciałam, w ogóle nie. No więc co, to powstała taka pioseneczka Wiośniano. Patrzysz za palto, tchemasz moje palce, dotknął strun i usłyszysz zapach wiosny, powiew letniego wiatru. A gdy pomiędzy nami roziskrzy się rudym płomieniem ognisko, niczego więcej do szczęścia nie trzeba ci, masz wszystko. Dawniej się czułem wiośniano, dzisiaj się czuję wiosennie. Tak mała różnica w słowach, tak wielka różnica we mnie. Dawniej się czułem wiośniano, dzisiaj się czuję wiosennie. Mała różnica słowa, tak wielka różnica we mnie. I dajmy pograć Rysiowi.
że serce ci bije, gdy spoglądasz na mnie ukradkiem. Patrz, nie zabraniam pustych słów i spojrzeń, mam pod dostatkiem. Dzisiaj ja jestem dla ciebie najważniejszą kartą. Jutro jakiś inny, nie mów nic, nie warto. Dawniej się czułem wiośnianą, dzisiaj się czuję wiosennie. Tak mała różnica w słowach, tak wielka różnica we mnie. Poproszę o głos. W zasadzie muzyk to jest, ja tak zawsze mówię, stój mi tu, nie ruszaj się, pan nie powiedział, że trzeba latać. W zasadzie muzyk to jest jak marynarz, jak pojedzie w trasę koncertową, to czasami może go nie być. Dzień, dwa, tydzień, miesiąc, pół roku, rok. Czasem mi się tak zdarzało, więc powstała taka piosenka z Zamorza. W sumie to zawsze ją dedykuję mojej mamie i dzisiaj też pewnie tak jest, bo zawsze tęskniłem właśnie za tym, co jest puentą tej piosenki, a którą chciałem wam zaśpiewać. Co prawda, mówi ona troszkę o święcie, czyli o Wigilii, ale no przecież to jest chyba najpiękniejsze święto. Choćby słońce
waliło mi w głowę, choćby stopy do butów przymarzły. Na Wigilię mnie zawsze przywiodą moje własne rodzinne gwiazdy. I rzecz taka mi chodzi po głowie, miałem o tym nie mówić nikomu, choćbym buty niejedne zdarł w drodze podczas burzy. Pamiętam o domu. I rzecz taka mi chodzi po głowie, miałem o tym nie mówić nikomu, choćby buty niejedne zdarł w drodze podczas burzy. Pamiętam o domu. Pamiętajmy o swoim domu. Kostki gdzieś pofrunęły, a jakoś damy sobie radę. Każdy z nas wsiada od czasu do czasu w jakiś pociąg życia. Mój pociąg to jest ten, który teraz zaśpiewam. Niemniej jednak chciałem podziękować mojemu pracodawcy, który 10 lat temu, słuchajcie, to wam opowiem, ponieważ pracowałem jako wdrożeniowiec systemów komputerowych na wyższych uczelniach, wezwał mnie mój szef i powiedział: Piotrek, bo akurat grałem wieczorny koncert i zasnąłem, że tak powiem, w swoim pokoju. Mój Piotrek, ty sobie daj spokój, ty się zastanów nad tym, co ty chcesz robić. Albo muzyka, albo wdrożenia, bo mi się zabijesz, jeździsz po całej Polsce, nie da rady, tak? No i ja mówię, to szefie przemyślę to, tak? Przyszedłem do niego na następny dzień. Mówię: szefie, szef ma koniak, nie? On mówi: no co? No to po jednym. No to napiliśmy się po jednym. Ja mówię: po drugim, bo szefa lubię. No to po drugim. I mówię: to ja jednak rezygnuję z pracy i do dzisiaj mu jestem wdzięczny, że od 10 lat żyję z muzyki. No to wsiądźmy do tego pociągu. Co to za pociąg tak gna? Życia korkociąg wciąga mnie na powierzchnię. W nocy ostrożniej, bo w nocy bliżej do dna. Po rozbitym szkle w kruchy świat spaceruję i nie śpię. Co to za pociąg? Co to za pociąg we mgle? Nikną pejzaże w pijanym barze. Kobieta, czy jeszcze czeka, czy jeszcze marzy, kto wie. Już na twarzy skrapla się gniew, a pod mostem jest rzeka. Stanąć na chwilę, całować twe oczy, niech dalej już bez nas ten pociąg się toczy jak głaz. Życie za oknem, a świat za zakrętem. Nie zdążę, nie zdążę, zachłysnę się pętem, a serce w łopocie, pijanym okrętem gdzieś gna. Tunel nocy, światło gwiazd. Tunel nocy, światło gwiazd. Jedziemy. Co to za pociąg? Co to za pociąg przez noc?
mały kuferek, na głowie beret lub księżyc. Gdzieś bez pieniędzy jechać i zalać się w sztok. Tu pijana samotność, tam tłok, a ja siedzę pomiędzy. Kto taki pociąg, kto taki pociąg mi dał? Grubemu konie i w gardle płomień szaleństwa. Czasem mnie mija, obłędu żmija ocal. Czuję oddech zimny jak stal, czasem mijam te miejsca. Stanąć na chwilę, całować twe oczy, niech dalej już bez nas ten pociąg się toczy, niech trwa. Życie za oknem, a świat za zakrętem. Nie zdążę, nie zdążę, zachłysnę się pędem. A serce w łopocie pijanym okrętem gdzieś gna. Tunel nocy, światło gwiazd. Tunel nocy, światło gwiazd. Tunel nocy, światło gwiazd. Rysiek mówi, że tę piosenkę, bo piosenka jest teraz ta, którą zaśpiewam, nosi tytuł Piosenka na koniec roku i roku początek. Długi tytuł. TNKIRP. Natomiast Rysiek sobie w swoich nutkach napisał PKP. Jest mu prościej i mówi, to gramy PKP. Więc PKP jest to taka podsumowanie roku, moi drodzy. Ja przynajmniej zawsze rok podsumowuję i zastanawiam się, co robiłem źle, co robiłem dobrze, co mogę zmienić, a co nie mogę zmienić. Taki rachunek sumienia sam ze sobą. I słuchajcie, ciekawostka, ponieważ nie palę, ale raz w roku, właśnie wtedy, palę fajkę. Fajka to jest fajna sprawa. Ci, co palą fajkę, to wiedzą, zanim ona się ociepli, zanim się ją napompuje, utucze, to jest przynajmniej pół godziny, tak? I to jest moje pół godziny. Wszyscy wiedzą w domu, że to jest moje pół godziny. Biorę tą fajkę, dymię i zastanawiam się, co tu by można było zmienić, chyba że się nic nie da. Jakbyście mogli zanucić ze mną piosenkę, refren, to by było miło. Jest bardzo prosty. I znowu mija rok. Ty nic w tym życiu nie zmieniłeś. I znowu mija rok, znowu przyszła zima. Prosto. Gdy już wyrwiesz ostatnią kartkę z kalendarza i wykonasz bilans zeszłorocznych postanowień, zasiądziesz wtedy przy kaloryferze, sam ze sobą do rozmowy, sam ze sobą do rozmowy. Znowu mija rok, ty nic w swym życiu nie zmieniłeś. I znowu mija rok, znowu przyszła zima. Za oknem króluje samotność, smutek i mróz. U ciebie podobnie, choć może cieplej odrobinę. Na koniec roku i roku początek ty postanawiasz, że to minie. Ty postanawiasz, że to minie. I znowu nic w swym życiu nie zmieniłeś. I znowu mija rok, znowu przyszła zima. Pewnie jeszcze raz pójdziesz na kompromis z życiem,
ostatnio już łapiesz zadyszkę. Nieważne są plany, które masz wykonać. I puenta, proszę Państwa, puenta, ważne jest to, że żyjesz. Ważne jest to, że jeszcze żyjesz. I znowu mija rok, ty nic w swym życiu nie zmieniłeś. I znowu mija rok, znowu przyszła zima. A kapello poproszę. I znowu mija rok, ty nic w swym życiu nie zmieniłeś. I znowu mija rok, znowu przyszła zima. Owocnych zmian wam życzę. Zaśpiewam teraz piosenkę taką, która też, słuchajcie, mówi trochę o domu. Powiem tak, ona poszła w nurt harcerstwa, ponieważ w refrenie jest czuwaj, czuwajcie, tak? Niemniej jednak słowo czuwaj to pewnie niektórzy wiecie, że to jak rycerze bronili wcześniej swoich zamków, jak była warta, to chodzili i mówili do siebie czuwaj, nie zaśnij, tak? Była zmiana. I o tym właśnie jest ta piosenka, o tym, że każdy z nas ma jakiś zakątek swojego czegoś. I każdy z nas chce to bronić. Każdy chce to obronić. Więc życzę wam, abyście czuwali, czuwajcie nad tym swoim zakątkiem. A jaki on jest? Sami wiecie. Strzegli obrońcy murów swego miasta. Codziennie